Ṭawhlanzi khawngsawng asilole ṭawhlanzi a phoih si asilole kan mipi hruaitu mipi zan te hnenah ngen duh ca duh timi thawn pehpar in pakhat te tunah Kawlram pumpi ṭawhlanzi kan tuahnak ah kum 60 kum 70 asilole kum 30 asilole kum 15 kum 20 tui kum ko thong ni 21 i ṭawhlanzi a rak tuah zotu himi hlan i a rak tuah zotu a phoihsi tampi in anmah le umnak zawn in ram an la i Kannih Chin hriamkai pawl kom kha a tlangpi in CNF CNA kha kum 30 tu ahcun kum 37 kum 35 a si. Kan ṭan ah kum 30 le ti a si zo. Cumi lo i a phuaisi tampi cu tunah kum li nauhak kum nga nauhak te lawng kan si ko nain Kawlram i dry le state a ummi ah Chin hriamkai pawl kom in kan ram district myu kan ti kai cuti kan lakmi le ram kan lakmi kan sin kan compare si le cak lo kan si lo kan cak ve tuk Chinmi kha cu sin ṭawhlanzi kan ṭan khala tahan vek khala Lai meithal thawn khuahli thawn nam tong thaw khan tui sit ana sin a dotu miphun kan si maw curuangah khan kum tampi a rak do cia letnet a neimi financial resources a nei ṭhami pawl ai kan cah lonak tla um cuang lo asinain malte kan zoh dingmi cu Chin myonuai kan tam ruangah hriamkai pawl kom tla mah le myonuai base tete a dingmi pawl kha mah le area te ah kan um ko ding nain Chin mi in kan common goal kan common political objective ah hnaṭuan tlang dan kan thiam a si len tu ah in kan cak sin ding Chin ram ah tu ah kan ti bangin thanglam Laitlang ah khuapi hmuahhmuah lak thlu a si Falam ah khuapi kan la tu Tedim a tang Hakha Thlantlang a tang cumi ah ka vun rel duhmi sawn cu kan i CNO CNDF tla Falam peng sungah ral do ding hman kan nei nawn lo kan unau dang hriamkai pawl kom thawn kut kai aw i um i cumi leng i Tedim laknak ah maw Hakha Thlantlang laknak ah kut kai aw i CB kan ti maw CC kan ti a si khale a ziang ti kan kawh khale cumi ral do betnak ding lawng i preparation ralrinnak nei ding kan si Upper Chin Run Sakai ram sung i kan Chin mipi umnak policy kan neih ruangah cumi raldonak ah preparation ralrinnak nei bet ding lawng kan si. Kan mai Falam peng sungah raldo ding hman kan nei nawn lo i a umtu ding felfai te kan mai innsang a si vek i kan um ding lawng kha thupi bik a si. Cumi felfai te kan mai innsang i kan um ding mi cu zohman in inn hnai hnok lo ding timi tla ruahnak ka nei. Inn hnai hnok lo ding ziangah ti len a hleice in CNF CNA tla keimah tla CNA ka si tayo sin ka nei annih tla senior an si cumi in tibuai ding khop in an aa lo in ka ruat mifim an si Chin miphun hrangah kum 30 leng ke a rak kar zomi an si tikah mah le area mah le base nei i hriamkai pawl kom a dingmi an area i tibuai ding khop in an thinlung tla a te nau ding ka ruat lo amah lawngte a liamcia piatana kan nei timi thusuhnak um men thei hriamkai pawl kom kan si tikah theihthiam awk lonak um in hmun hrekkhat ah ka awknak tiang khal a thleng men thei nain cumi sin zom i sit kong si sit ana sin kan do vek i do ding kan si lo cu ruangah Falam peng sung kanmah innsang kan umnak ah zohman in in tibuai lo ding in tibuai hlah hai seu Chin miphun hmailam sawn hrangah hna kan ṭuan tlang ding timi te kha ka vun rel duh cu lawng hman si loin tuah hriamkai pawl kom lak i a taktak te cun tuah sualmi tampi an nei men ding tuah ṭhatmi tampi an nei men ding asinain Chin miphun ah kum 30 le ti ṭawhlanzi a tuah zotu CNA hi lehlam ahcun kan upat ṭul asinain cumi rualrual in tunah thlanglam Laitlang kum li lawng a nauhakmi ṭawhlanzi a phuai si in district ah miu an lak thlu i Falam CNO CNDF in kum li lawng a nauhakmi ṭawhlanzi a phuai si in Falam tatkung a la i cumi ah kum 30 a upa zo Chin miphun hriamkai pawl kom in kai hruaitu ding i kan neihmi CNA hin Thlantlang Halkha la lo i Kawlram hi suinui puai ah maw asilole election ah maw lut in democracy ke kan kar a si len thuanthu ah kum hi zat ṭawhlan zi tuahtu a phuai si hi ziang tiin thuanthu a nei ding timi hi CNF CNA kan pa le pawl kan khawngsawng tlan an ruah ding ka zum. Cu ruangah kanmah le kanmah buainak re in CNO CNDF cun kan hruaitu pawl khal in Tedim laknak le Thlantlang Hakha laknak ah hin lungrual tein Chin State kan luat mioh theinak dingah kan ṭangtlang ding timi lungput kan nei ding in ka ruat keimah personal khalah cumi ruangah kan unau hriamkai pawl kom zate hin tu i Chin ram i ram kan lak zomi le kan lak hrih lomi ruat khal in napin thu an ruat ding tiin ka ruat. Cumi ah Ṭawhlanzi khawngsawng a hleice in Chin miphun lak i lu nge maw asilole luci maw asilole a upa deuh maw nauhak deuh maw kan zate sawm awk le ca awk ka duhmi ramleng i miphun hruaitu in siseh a ṭuan rerotu pawl ralkap in siseh Kannih Kawlram i ummi hi kan ram a siat ruangah a si ding tiin ka ruat i Mizoram ah an ra i Mizoram cozah in seh NGO in seh kan lungrualnak dingah raltlan bawmhnak ah hna an ṭuan dan ka hmuh tikah ramleng a ummi Mizoram kan unau in Chin miphun ṭhatnak ding le harsa mangbang an enkawl tluk hmanh in kan tha kan suah lo. Cucu hmun tin a ummi Chinmi hruaitu cu asilole raltlan asilole CDM maw a zo paoh in kan theih ding ka duh. Curuangah hi ah hin kan tha thawh ṭul. Cu sin Mizoram a ummi ka si. Kan CM seh cu sin kan hruaitu kan ton ding tikah kan tong thei mai ṭha takin kan bia ṭha tein ziang tik lai khal ah harsatnak kan sim aw thei. Chinmi hruaitu Tawhlanzi Khawngsong siseh, NGO hruaitu siseh, biakawk khal kan harsat, a bia hmaisa awtu ding si kan hreh mawl ka thei lo. Hi tluk i ram harsa kan si, kan miphun hmun tin ah kan vak darh, Kawlram sungah kan harsa, Falam khuapi tla mang, tu thimnak ah Lairawn khal ah khuamang tampi a um, tiin mino tampi thisen a luang karlak ah ei in haman kan harsat lai ah khawngsawng be aw thei mumal lo, a biakawk ding hreh, ṭanrual ding hreh, ti vekin um loin a ṭulnak ah bia vovo in kan sinpi lomi kan theihthiam awk lomi a um khalah cabuai par ah cabuai cum kha an rel tlang in Chin miphun hmailam Chin mipi ruat in i Kawlram pi i ṭawhlanzi kan tuahnak i himi system piang le thei ko i ke kan karnak ding sawn ah kan zaten kan focus ding i hruaitu zaten kanmah le kan ṭuannak ah duh aw asilole saya ṭuan men loin ṭawhlanzi a si hruaitu kan um a ṭul amah lawngte zohhmanh hi saya kan si lo unau bangin kan ṭuan tlang a ṭul pawlkom pakhat le pakhat khal kan biak awk a ṭul pawlkom sung khal ah family vek i kan ṭuan tlang a ṭul thungai thlak i ram le miphun Kawlrampi kum hi zat democracy federal democracy tep dah lomi hmailam a ra dingmi sanctuary hrang i hnaṭuan kan si ti thei aw i thungai thlak i kan tikcu le caan pe i kan ṭuan ngaingai hi ramleng ramsung a hleice in ṭawhlanzi khawngsawng pawl in kan tum a ngeingei dingmi a si asilole a pio tabaw asilole khi daithlang zet i ṭuan dingmi a si lo thisen luang rero karlak ah thungai thlak suah in bang zet in asilole kan thinlung kan khuaruahnak khal ah cumi lawng ruat rori i kekar dingmi kan si kan serious ding kan ṭawhlan zi asilole kan thihnak asilole mipi harnak a serious tuk ruangah cumi a kengkawhtu kan si ruangah kan zaten a tuahtu zate hi thungai thlak i serious i ṭawhlan zi kan tuah ṭul lungrualnak ding ah ke kan kar ding amah lawngte tu i kan sim bangin kan lungrual thei lo hmanh ah lungrual lo cing i a Chin common goal asilole Chin common political objective ah hmunkhat te kan ṭuan tlang ding kha kan focus a ṭul. Cumi ka rel rual rual in Chinmi dinhmun in Falam mi dinhmun in tulai kan theih duh zetmi cu CNO CNDF Falam peng sungah um maw um lo question a si lo kan inn a si kanmah inn sang si a umtu kan si kan um dingmi a si khami rel buai ṭul lo kan um ding i kan um vivo ding timi kha mipi zate le a hruaitu kan zate khan kan theih ṭul khakha rel buai dingmi si lo kanmah inn sang si kan um ding cumi lengah Chin miphun lungrualnak dingah a phuaisi zate thawn hna kan ṭuan ding timi kha mipi zate le a phuaisi zate le kanmah CNO CNDF hruaitu le ralkap khal in kan lungput i cumi cu a um dingmi a si ti te kha ka rel duh i ka thaw tuk pang ding caan ka la pang ding tampi ka lungawi CCRF hruaitu le mipi rak thlirtu zate hnen khalah lungawi thu ka sim duh kan ṭawhlan zi hi a na tuk kan tuarnak cumi ruangah mipi hruaitu a tuahtu zaten kan serious sinsin ding i lungrual tein ke kan kar ding lungrual thei lo kan si khale lungrual lo cing in ṭuan tlan dan kan hawl ding timi te kha ka thune tabik sisela tampi ka lungawi.